Ағбандағы тимір чолҷыларның культура туразында республикадағы права хайраллаҷаң кӧстегліг халых пірігістерінің форумы иртті. Пеер Хакасияның аймах пулуңнарынаң улуғ-кічігнің амырын хайығда тутчатхан пос кӧңнінең тӧстелген чон дружиналары чыылысханнар. Анзы оларның тузалығ тоғызын чон алнында кӧзіт пирер пӧгіннең пӱӱл пастағызына апарылды. Пістің хазнабыста иң пастағы дружиналар 1958 чылда Ленинградта тӧстелгеннер. Хакасияда чонның амырын хадарчатхан паза права хайраллаҷаң тоғынҷыларға полысчатхан кізілер саны 1000-ға читче. Оларның ох пірсі Пыдырах аалдаң. Мин тоғынчам уже 16 чылдаң сығара сельсоветтің, ДНД-ның, мин апарчам, как килгеннең сығара, тоғысха кіргенде, анаң сығара пастаам. Мин хайди городта ӱгренчем дее, ДНД-де тоғынғам ох, мында уже кізі асхынах, пу кемес пасхарах полча, но всё равно тоже хынып тоғынчам. Хакасияда чон дружиналары ӧткін тоғыс апарчалар. Оларның полызиинаң 2017 чылда 25 сайбағ ілезіне сығарылған. 9000 азыра права сайбалғаны хайыстырылған. Пу ла чылның 8 ай аразына 9500 сайбағлығ кирек тохтадылған. Форумда аал-городтарда хорғыс чох чуртасты хайраллапчатхан улусты 10 аймах номинацияда таныхтааннар. Аалларда чон оларны чахсы таныпча. Хайдағ тоғыс итчебіс? Піс дискотекаларда дежурить полчабыс, участковыйнаң хада, участковый тоже хада полча дискотекаларда. Иирде, пятница, суббота позырах кӱн магазиннарда хыринда, чтобы чиит кізілер чыылыспаан анда, арах іспееннер, чтобы чоохтасчабыс чиит кізілернең. Ну и улуғ кізілерді тоже идӧк тіпчебіс, чтобы, ну, хайди пістің ам проблема, арах ісчелер, кӧп кізі арах ісчелер. Форумда город-аймахтарда тоғыс апарчатхан дружинниктер удур-тӧдір танызып алғаннар. Видео пастыра хай пірсілерінің тоғыс оңдайлары кӧзіділген. Мынаң даа андар оларны піди чыып, таныхтап турарлар. Пілістерінең ӱлезер оңдай пирілер.